kutenda mema. Ĩla maandĩko ma Ngai mekwasya, kwondũ kwake nĩkwĩthĩwe ndaĩa, ndaĩa ĩsu ĩkwatanĩw'e na ithyĩ kũvika mbee wake. Yaani, ĩla tũkavika mbee wake, eka kwĩthĩwa ametenda mema, rĩrĩa tutafika mbele yake, ndio atastahili tena ndaĩa, ndio atastahili unene, ndio atastahili ũtonyi, na atastahili ũkũmũ. Yaani, ũndũ ũsu andũ ti ta methĩawa mesĩ. Yaani, alaĩka makamũkatha nĩkwĩthĩwa nĩwosũvĩie nginya watangĩĩwa na wavika mbee wake wĩ mũtheu, tena wĩ na ũtanu w'onthe. Na yu makethĩwa mathina wathi mweũ, kakwĩthwa ametenda mema, maana ametufikisha mbele yake. Can you believe it? Yaani, ũkũmũ wa Ngai wovanĩw'e naku we kũvika mbee wake. Ũnene wa Ngai hinges upon you kũvika mbee wake. Yaani, walea ũvika mbee wake we, wĩnenganĩte kũmũmantha, na no we mũtangi ũtũtangĩĩa, na kwondũ wa Yesũ Klĩsto ndakakathwa. Ena itumi ũvike mbee wake nĩ kenda ethĩwe wa ũkathwa. Ena itumi ũvike mbee wake nĩ kenda ethĩwe wa ũtaĩwa. Ena itumi we ũvike mbee wake nĩ kenda ethĩwe wa ũtaĩwa, wa ũnengwa monene na nguma na ũkũmũ. Ũkalea ũvika, ndakasyona. Ii, kũte motivation, andũ aa tũmanyuvaa nĩmamanthaa mũno nĩ kenda ũnyuvani ũla ũngĩ wĩse kwĩthwa nĩmeka ata, nĩmalika. Nataviwe ĩũlũ wa mũndũ oyu, nĩtwĩaa ngewa kwakya na mũndũ wa mota, nĩndavya ĩũlũ wa mũndũ wĩtawa wa Maria. Matenzawa. Matenzawa nĩwendaa kũnyuva ũ MCA ĩvinda ya Mũtũa. Na yu ooka na ngewa ya kwasya, nyie ngamũthũkũma nesa o na kwĩ Mũtũa ũla ũnamwĩkie lami wĩva? Lami ũũ. Nũndũ ve lelũ weekiwe nĩ Mũtũa kuma nae Masakũ nginya Yatta. Wesa kwĩthwa yasya, ũũ ti lami. Ũũ ti lami, kwanza nyuvei nĩngũmwony'a lami ũndũ wĩthĩawa ũilyĩ. Andũ mamũkũlya matukũ asu onthe wĩtwĩe va twĩtũmĩa lelũ wa ĩsyũko ya ndaka. Lelũ ũte kĩndũ wĩ. Na yu ũũ ũtwĩkĩe lami tũyawona ĩngĩ, lakini nĩweka ata? Yu we ndũtonya kana ndaneka ata? Ndanathũkũma. Aũme asu, a Mũtũa na ala onthe ma siasa mena vata wa ũthũkũma nĩ kenda yĩngĩ twĩmanyuva. Let me tell you this. Nĩkyo kyo kĩtumi Yeova wĩna kĩthito kingĩ kwondũ waku we. Yĩla ũkavika mbee wake we waĩ mwene naĩ, na wamwĩtĩkĩla Yesũ, na weethĩwa wĩ na mũĩkĩĩo, na nginya yu o na kĩkw'ũnĩ nũmwĩtĩkĩlĩte, let me tell you, ĩla wĩvika mbee wake, ndio atapewa sifa, atapewa utukufu. Tunaimbanga kuhusu Yesu mwenyewe, lakini nakwambia, kufika wewe mbele yake, malaika watakuwa na jambo la kusema. Na kũte ũndũ mũnene we. Yaani kũte wĩ mũndũ mũnene we. Ethwa Yeova akekathaa naku. Ii, Agnes. Ethwa Yeova akekathaa naku. Ii, Alice. Yaani ethwa Yeova akeyonaa nao. Naku. Ii, Mrs. Tom. Yaani Yeova akatembea kũu kw'onthe athasya, "Ũũ nĩ wakwa. Nĩnamũtangĩĩie na nimemfikisha hapa, nimewesmeki." Praise the Lord. Ii, Gloria. Yaani utakapofika mbele yake, atapokea sifa. Atapokea utukufu. Atapokea yote ambayo anastahili kama Mungu wa miungu. Yaani zaidi ya kuwa anastahili, atastahili zaidi kwa sababu wewe umepona na ukafika mbele yake. Kote ũndũ mũnene. Kote wĩ wonderful. Kote ũndũ precious. Praise the Lord. Nĩnĩsĩ nĩwĩvũthasya. Labda nĩwonaa ũte vata. But let me tell you, Mungu atastahili zaidi sifa na utukufu atakapokufikisha mbele yake. Akote ũndũ mũnene. Ndio mũthangaasya ituminĩ isu syonthe. Mũyĩnengane kwa Ngai ũsu. Mamũĩkĩĩei na mũikekye ngoo. No we ũtonya kũtũtangĩĩa. Vai ũngĩ. Na tũtangĩĩa kwondũ wa Yesũ Klĩsto. Ĩla wĩtũtangĩĩa na atũvikye mbee wake, atakuwa amestahili zaidi sifa, zaidi utukufu, na yale mengine yote. Nĩtwinaa choruses, tondũ nasya, lakini let me tell you, ĩla tũkavika ĩtunĩ, choruses zitazidi zaidi ya hizi tunazoimba, kwa sababu ametuwezesha tufike. Na yu ethwa we wĩ Ngai, Na nĩwĩsĩ ĩla twĩvika mbee wake, akethĩwa aĩlwe nĩ ndaĩa mbingĩ ingĩ. Kote wĩnengane ũtũvikye vau ĩtunĩ. Amen. Ĩndĩ ko ndũkatw'ĩke wĩ wakwa, tavya mwenzako ndũkatũndũe. Ĩĩ, ndũmũeka kwĩtũndũsya. Aleluya. Ĩkĩĩa Ngai. Ena itumi syonthe sya kũkũvikya ĩtunĩ. Hata Yeova. Tuombe. Twakushukuru kwa sababu ya ufunuo huu, tukiomba Bwana, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, neno lako lifae kwetu. Tumetambua una sababu zote za kutufikisha kwako. Jambo la kwanza, kwa sababu wewe pekee ndio unaweza. Ni wewe kama ũtangĩĩi. Zaidi ya hayo Bwana, kwa sababu ya Yesu Kristo tuliyemwamini. Na asante kutuletea huyu Yesu Kristo. Tena mwishowe, kwa sababu Bwana utastahili sifa zaidi, utastahili utukufu zaidi, utastahili pongezi zaidi utakapotufikisha mbele zako, Mfalme wa wafalme. What an amazing thing! Kama sisi tutafanya uongezewe sifa na utukufu. Asante Mfalme, inuliwa na tukuzwa na ubarikiwe. Haupendi yeyote akwe ni wa kupotea, maana atakayepotea, asu maũtũndũa na makwa. Yeova, kwondũ wa kwĩthwa nĩ maa, ndũkataĩwa kwondũ woo. Na nĩ wasyo we ũla waĩlwe nĩ nguma na ndaĩa. Na nĩ ũtumanu mũndũ o na wĩva atw'ĩke nĩ wa ũtũndũwa na kwaa, aĩ nũndũ wa amanyĩsya ma ũvũngũ. Ndeto yaku, Yeova, yĩkale ngoonĩ sitũ na ũthwii w'onthe, kwondũ wa ndaĩa syaku we wĩ weka. Na kwa hayo mafupi, tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Tuseme amen. Amen.